Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević obišao je lokaciju gde je planirana izgradnja kompleksa zatvorenih bazena pored sportske hale u Futogu, a potom je obišao radove na asfaltiranju Zmaj Jovine ulice i posetio novu halu firme Salad House, koja se bavi proizvodnjom zimnice. U Futog stižu nove investicije, to je najvažnija vest za Futožane. Po zahtevu mesne zajednice, po zahtevu građana Futoga, prva velika naredna investicija biće zatvoreni bazen koji će se graditi pored košarkaške, odnosno odbojkaške rukometne hale. U Futogovu urbanistički smo predvideli kompletno jedan sportsko-turistički kompleks oko postojeće hale, odnosno na tom potezu, i Futožani će dobiti ne samo zatvoreni bazen, nego i objekat ugostiteljskog tipa, odnosno restoranskog tipa, mnogo otvorenih sportskih terena, košarkaških, teniskih i nekoliko dečjih igrališta, plus mnogo zelene površine, odnosno novih zasada drveća. Videli ste da u starom delu Futoga radimo asfaltiranje ulica. Evo, ponovila mi se priča, to je već sad fascinantno, treba beležiti, da god sam bio 40 godina me obično nisu radili ulice. Čujem i u Kaću sam čuo, ne znam da sam bio u Kovilju, ne znam više ni gde sam bio, opet danas su mi rekli 40 godina nije asfaltiran put. I to u najstariju ulicu u Futogu, to sam dobro zapamtio, to je najstarija ulica u Futogu gde smo bili. I sada smo, naravno, i posetili sjajnu kompaniju, ja nisam ranije čuo za njih, Salad House ili kuća salate na srpskom, domaća kompanija, lokalna, proizvodi, ja ne znam koliko hiljada tona iz zimnice. Vi ste bolje, vi ste slušali, bili ste sa mnom sve vreme, radi. RTV je bio tu bez kamera, ali ste slušali, stvarno sjajno rade ljudi, ja sam se zadivio, i zapošljavaju. I koliko je dobra vest što su stigle veliki brendovi svetski u Srbiju. Vidite kada pričate s ovim privrednicima i onda kad vam gazda jedne takve firme, gde su radnici zadovoljni sa uslovima i sa platom, kaže šta mu znači i Lidl, i Deleze, i kako se pomeraju standardi. I da čovjek preko Lidla može ne samo da prodaje u Lidlu u Srbiji, nego da izvozi van Srbije naše proizvode. Vidite da ljudi stvarno žive taj život i da to nije neka imaginacija, da to neko izbacuje neke statističke podatke, nego to se zaista dešava. Mene je oduševilo kako ta porodica funkcioniše, kako rade i radnici. Pazite, imaju najveći taj standard koji se dobija u prehrambenoj industriji, i nadam se da će biti uspešni u svojim planovima, da ostvare idu na 80 zaposlenih i otvaraju nove pogone. Mala im je već sad ova hala gde smo bili, iako ona nije do kraja popunjena, oni već sad znaju da im je mala, jer imaju već ugovore na 2-3 naredne godine. I posle Futogu završavam ovom velelepnom, jednom od najstarijih pravoslavnih hramova na teritoriji grada Novog Sada iz 1776. godine, posvećeno Svetim Vračama, Damjanu i Kozmi. Radili smo ovde parterno uređenje sa Zavodom zaštitu spomenika kulture grada Novog Sada, očuvali objekat, zaštitili od vlage, slušali priču u istoriji hrama. Nisam znao da je ovde sahranjena jedna od ćerki Jovana Jovanovića Zmaja, Smilja Jovanović. Neverovatno je bogat grad sa istorijom, gde god dođete. Stvarno treba da obiđemo prvo svoj grad, da ga zavolimo i da spoznamo i da naučimo šta sve imamo u našem gradu. Tokom posete Futogu gradonačelnik je posetio i crkvu Sveti Vrači, pravoslavni hram iz 1776. godine. Gradonačelnik Miloš Vučević izjavio je da je u poslednjih 8 godina grad investirao u Futog 1,6 milijardi dinara.